mutwidondore rero mwidondora dukurikirana. eba yewe nitwa Amidi Nimbona, abantu banzi mu runani benshi banyita Kobi, niyo sirno yiwanje surtout abafana tuzinanye sana n'abagenzi twakinanye banyita Mafadan. Nkaba naravukiye Bujumbura kwijabe guhera kwijabe mugabo mu nyuma mugira bamaze gutaha mu Rwanda cyane mukira mu Nyakabiga. Aya abantu benshi bazi yuko ndi umwana wo mu Nyakabiga n'ahandi. Watubwiye ko umuntu ari afite amatazirano menshi, Kobi, Master Denki, ayo matazirano yaje ava kuki? Ayo matazirano yatanguye ofete tujye muri Centre Afrique, kubera icyo gihe nari ni Kobi yarageze. Urumva rero bamaze gutsinda muri NBA coupe ya mbere, championship ya mbere ya 2000 2001 tujye muri Centre Afrique, naragize afro nari mfite n'amamayo ya coupe, abantu batangura kunyita n'ahandi naragira ofete nararaba amavideo yiwe ariko arakora amantenema amacanangura no gukuza akora amantenema ya mita ya shoot ya mita. Mu runani mwatangwe ryari? Mu runani abantu batabazi mu runani mwatangwe ryari? Mu runani mu bisanzwe navuga yuko officiellement natanguye muri 97 kandi muri 97 kuko hariya babivuga 97. Icyo gihe mbao navuze yuko mu runani natanguye nka 90 kubera amaguma atanguye nta bintu byinshi twakora, icyo gihe nta n'ishure twajya urumva rero twace tugira nace ntangura kuza ndiyanzena kuri kijya kibuga cyo kwijabe. Mu nyuma muri 97 niho nagiye kuri tepa kwerekeje bagiranzena kuri tepa no mu ya gatatu. Duhura na Bosco ofete nagiye gukubita danse nazi no kudunda byataye. Bosco atambwira mbe ukinahe kanambya je ntabaseke nyine ambwira ngo woba uri interesse yuko woza tukakwatana ababitari aho azamuhira abamamuruza abamama araruma akambwira ahubwo byaho kera icyo gihe ndibuka yuko Bosco yazanye n'ibirato umunsi kuri mutaza kusaba urusha mama yazanzanye ibirato bya basketi amamayo uraza ababyeyi uko bameze. Mama akambwira wowe ugiye gukina football bama batwigirira none ubu uronse ahantu ukinira baguha ibintu kuba rero itanga gukina basket. Imbere ko utangura gukina imbere yuko utangura gukina mu runa, imbere yuko muhura na Bosco uba mu Nyakabiga jabe mu runani, abandi bantu bakina basket icyo gihe urunani rwari rumeze gute imbere yuko utangura gukina? Imbere ntabwo ikibazo yuko hariyo Abdul bose bakaba barakina mugabo hariyo Abdul Jean Paul buke na Leonce ni Aaron yabaye coach w'urunani uburyo yasimbuwe na Nizenya na Gapiti Elvis nibo bakina icyo gihe bari bamaze nka twase mu bakina. Amashance nagize nuko gusa benshi mu runani bace bataha mu Rwanda akaboneka Nizenya atawari kibanza amambye gutangura aksemagena na Nizenya na nige twashira no muri bay ace ntangurira aho kanangura gukina muri turetse mu runani basketball icyo gihe avaye ko winjira mu runani wabona imeze gute? Eske yarakwatira cyane warifuza gukina basket uravye mu yindi migwi atari mu runani gusa? Nararaga n'iyindi migwi icyo gihe chance nari mfite nuko nari mfite mu bofere aho nyene yakinye mu runani mbere yuko ajya mu Rwanda yitwa Yahaya Imana yita Tarat batagira Tarat ofete niwe yantwaye niyo cyambira ngo ufite distance nawo utazi basket uraza kutigisha yaje atangura kwanza ubwa mbere ntaranakunda basket ofete nawe aranja kuri district kuraba amamatch ferari Yahaya ofete yabyaranye na transfer urumva rero nacaje kuraba Nizenya match ya Yahaya no
no kuba kwijabe amakipe n'abakinnyi bakina mu ruhande n'ivyo vyatumye rwandara bwa muri iyo periode ekipe nka Muzinga na Dinamo na Olympique nizo ekipe nari nizo nabonye zinyatira vraiment rwose ku rukino bakina surtout nka Olympique bakina nk'uko tuvyita fancy basket aho bari bafite abahungu bobo baza gukina batsinda bobo bakina nyene rije nko mwirondiye kuziga amakosova ebana bagatuka amakuru menshi muri ekipe zari zikomeye rwose yari Muzinga na Dinamo icyo Olympique gusa ni jeu gusa yari Kenya jeu do Kenya no yake nkaba nari mfite n'abagenzi muri Olympique ufite nigana na Rodrigue Nahimana ni petit frère wa Pasteur Makaka nawe nyine uwo bazananye na Patrick Rujugira aba Montreal muri Canada nawe nyine twatakira Fantomas gusa n'ubari abantu bamufata Fantomas ngo barabitinya kwera ko Pasteur habuze gato jewe nk'iniro Olympique kora Makaka yabonye yuko mfite distance nawe nyine atangiriraga kuguforme muri Olympique bashitse muri Olympique abakinnyi babo benshi bashaka yuko dukinana bamuntu matafata deside yo kwigumira ku runani. Ego umaze gushika mu runani umaze kwinjira muri club wasanze urunani rumeze gute byarakoroheye mu myaka ya mbere mu runani? Byaranyoroheye rwose kubera nizenya rezo ya mbere nuko gusaba abakinnyi bakomeye bari bamaze kuja mu Rwanda rero hariyo poste hari ikibanza ikindi kintu nasanze urunani ari nka famiye ofete mu runani byose nzi gutuma abama bavuze yuko urunani tugeza kuba uri umwana wo kwijabe cyangwa munyakabiga nabonye urunani umupeti wari we wese ari hafi kandi bo ntibaraba imyaka bo barabatana gusa ufise tana iyo ariyo yose baca bayidevelopa umaze byaranyoroheye rezo ya mbere ni ukora abakinnyi benshi bamaze kujya mu Rwanda iyindi ni uko abantu bakina mu runani twari tukinanye amitini ni uko bafavoriza tala iyo y'imyaka kuko hari abakinnyi baje natangwe mu runani twise kenza 14 kenza hari abantu benshi bibaza yuko baje bose bibaje batanguye kera gusa nibaza ko iyo ushitse ahantu wasanze y'aba frère bawe ni wahe muntu uvuga ati uyu muntu yaramfashije kwiyadapta cyane mu runani ugishika mu runani? Umuntu yafashije kwiyadapta rwose yari navuga yuko ari Abdul Ndikumana aba Ottawa twakinanye nawe nyene yarapfa rwose avukana n'umuririmbyi bahaga Prosper ofete baba munyakabiga gusa n'ubu munyakabiga kuri 5 ya mbere Abdul niwe yaciye aba umugenzi rwose tumaze kwimuka ugiye kwijabe kuva mu nyakabiga mu wundi navuze ni Jean Paul naho ndiko mvuga abakinnyi ni Jean Paul uwundi muntu yafashije rwose kubera wewe yakunda ekipe sana ni Ometoko umuhisi Ometoko abasigaye ni muri Nuzenya ni muri mu ba executive iba Nuzenya Bosco Cole kugiye yakota Eugene Nindorera wundi muntu yafashije rwose mu ba executive yashaka yuko nguma mu runani ni Aster Rukigomba yarabaye n'umuperezida wacu Aster yabaye kera minisitiri wa finance muri guverinoma y'u Ego umaze gushika mu runani umaze kumenyera urashaka kubwira abantu batabonye kariyera yo mu runani ingene yagenze uzoyica ku masonga naza ko ibibazo turaza kubyinjira indani bukebuke. Kariyera yaje cyane ko kariyera yaje yabaye positive atari mu myaka ya nyuma uruna Esko ubizi mu nyuma na 2004 mbere y'uko yitegura kujya muri Etats-Unis no kujya muri Canada kuko harageze periode turonka abakinnyi benshi harageze insinzi hariho n'abantu maze kubaza amaposition nk'abafani
canke Olivier Dumbo wo mu Ntuzenyo wo muri Dinamo na Kidume yararavye ayo makipe yose aho cyarageze periode hamwe basket iraba populaire gusa naho ekipe zo muri tubura ingene bagira kugira turonke ikibanza bakinamwo muri abakinnyi batatu baja mu yandi ma ekipe abakinnyi ba kera bakaba babireba urumva rero nivyo aho periode ya nyuma kariyeri yanjye yaheze muri 2004 aho nacenza muri Nistar umwaka umwe gusa nta umwaka umwe tutagiye bagasozera donka okaziyo yo kuja muri Etats-Unis ngaha muri Canada kana ahandi navuga yuko kariyeri yanje yabaye neza gose vraiment navuga ko kuri ibyo yari impeccable kubera ubona nk'umukinnyi mutasanze muri ekipe après juste 6 mois baguhanuzenya poste ya starting 5 aho nari mu bakinnyi batangura aho bayimpaye hakiri kare umva narageze kuri bench nka 6 mois aho abakinnyi benshi bariko barataha mu Rwanda kandonka liste mu nyuma naciye nimukira mu Rwanda kubera mugira bari bamasiga mu Rwanda mugabo les grands frères n'umusirikare wanje bari Burundi kanza mu Rwanda kugerageza koresha gihe twabaye Butare nta basket ari hari mama tayimukira mu Kigali tambura na APR muri APR nacyo nsanga babakinyi batera bo mu runani bamwe bo mu Dinamo batashe mu Rwanda basanga nabo nyene bari kwaraforma ama equipe hariya bakaza gukina muri APR rero niyo niyo novuga amayikini novuga gikomeye ni 2001 igihe banselektiona muri equipe intamba mu rugamba ya basket ikajya muri Centrafrique bwa mbere yaho baraselektiona ugasanga na voyage ibaye nk'amamatch ari kujya gukina mu Rwanda ya equipe nationale yigeze abakinnyi hari muri 99 hariho n'indi soti yari kubayo muri Tanzania quelque chose sinzi ko ari Tanzania il Maurice no mu Bugande ntitugeze tujya kopeke twaragira amasemu ugasanga turi muri lokale y'ukwezi akacagera ahantu bavuga yuko nta mahera yabonetse urumva rero uraba hafi tugaruke mu runani muri karere yawe neza ko ari karere y'imyaka myinshi turazi ko mu runani hagiye haraho amagenerasiyo y'abakinnyi barakomeye ubwa mbere generasiyo n'indi muri generasiyo yawe wibutsa abantu batari batanguye gukora basket muri generasiyo les grands joueurs mwakinana mu runani yawe les grands joueurs urunani byari bigoye byari bigoye gutora utari umu grand joueur kubera yari compliqué mu bisanzwe amantenema twagira yari nka match nicyo gituma kenshi tujye kuri match wasanga match ikoroheye les grands joueurs novuga muri generasiyo y'iwanjye ni ababa Jean Paul Buke Lunga Jean Luc Léon Niyongabo Jean Paul Buke namuvuze Jean Paul Buke Abdul Ndikumana Ometoko Dieudonné ubundi nasanze ariko araheba mugabo yakinye no muri generation avant moi yari Euti Mathias na Kamogri abantu batazi Kamogri yari generation y'imbere y'iwanjye twarakinye na 2-3 saison na Kamogri yari umukinnyi akomeye rwose abandi basigaye nuko baje mu mfano novuga nta Fabrice ukabanziga amatabo Steve mukuru we ndiko ndaheba hacaza Blaise niko bahoze ari muri Suède ubu Fanny of course
Fani na petit frere we twarakinanye Alain amundi twakinanye ni Kanamugire Olivier ari mu Rwanda na petit frere wa Kanamugire bita Kanabiko. Abandi baje bagakina bagatezo imwe canke match zibiri zitatu bakabigira nga abo nibo novuze yuko twakina kandi twakina imyaka myinshi novuga yuko nizera rwose mu runani. tuve mu runani rwonyene tuvuge kuri basketball ubundi muri rusangi kuri iyo epoke yawe nayo yari imeze gute y'ibintu yari imeze gute competitivity yari imeze gute competitivity yari ikomeye rwose competitivity yari iyindi level kubera wari ufise ekipe wari ufise ekipe nka Muginga nkuko nyene muri interview yeruka Olivier yabikukiye aho twari dufite nka Muginga idukarira amuyindi ekipe wamengo nikomeye rwose yadukarira yari Olympique mugabo urabizi nka wewe umaze kubibwirana cyangwa umaze kubibaza mu interview aho hariyo le trio de top hariyo Kerk Dinamo n'Urunani rero novuze yuko Kerne na Dinamo ariyo ma ekipe muri generation y'abandi yarakomeye kandi yatubona rwose waratubwiye abakinyi aba coequipe bari bakomeye makiranye mu Urunani aba adversaire nabo uvuga ati muri carrière yanje aba nibo adversaire bakomeye nashoboye kwafronta kuva ubutangwa gushikiriza mu Urunani. Yes, ogera tangure ku adversaire abantu bose bazi umwadversaire wa mbere novuze kandi yarakinye kw'ishure yari mu bantu bakinye na jewe nkunda basket yari Olivier Ndayiragije Atazira Dumbo ofeti nari muri septième nawe ari muri sixième akinira ishure muwundi mwadversaire novuga ni petit frere wiwe Dudume yarakomeye ofeti n'umuntu yaribuka rwose yaraje gukira kuko hama akagira amakonti atatu ofeti wategeza kuba wuzage umwanya wose umucunze ubundi ko ndatangira gusa Dinamo abandi bavuga hanyuma apre bomba rero akacaza ntibigere bamuvuga rwose mugabo je yarankoroga rwose ni Patrick Hugard yakinye muri mu Ngagara yakinye muri Dinamo ofite muri Dinamo novuga ngabo hari igihe wasanga ko rege nari ifite distance kandi nari nkomeye physiquement ngira ndi mu bantu ba mbere batanguye ibintu byo guterura ibyuma byo kugira physique amakrose tikoreje kandi je naroga naragira n'amafonzo hariya nari ikomeye physiquement hari igihe banshira kuri muzeyi umukinyi w'amasahani wo mu Ikenda cyangwa rebe hariya ruguru wowe yamanuka gusa habaye mamaci akomeye yari umukinyi akomeye rwose rero nawe nyene yarakinye muri Dinamo Aloyizi wo muri Dinamo gira novugabo amaterne ariyo Sambo abantu bose bari yuko Sambo ku bantu b'abadversaire ngira niwe nokwita yuko adversaire niwe nokwita yuko ari umuzimo w'iwanjye kanije namutunga rwose Urunani rukinye na Kerne barategeza gutunga Sambo Kibunde kure ayo n'umukinyi wese yari afite problème y'amavi nigeze akina rwose ni Christophe yakinye muri Kerne akagira amaproblème y'amaguru ari ngaha Ottawa muri Canada uwundi ni Blaise Rutoro yakinye muri Kerne we nyarazi bako yarafite amatwapo ngo ko kimwe na kizibe mugabo rero yariruko kandi yari physiquement fort wowe rero aranantisana n'ubureze kandi yarakomeye rwose uwundi ni bamunyi batwace tukinana muri Newstar uwundi ni Kijumbu amahaje nka Blaise Mbonerane yakinye muri Kerne mumataga muri Nuzenya yakinye muri Newstar Amazede Zeimana avukana na Polo Prosper nabo nyene barakinye muri Kerne mu nyuma bataje muri Newstar
hama abandi ntibari bazi rwose ko mu bakinnyi twakinanye nibagiye wiri warasi nawe nyene ko ndiko ndamuvuga yari umukinnyi akomeye kandi yari ukugeza rwose hama tubandanije mu bandi bavuga yuko muzinga bari bafite akanaze akomeye twarajyanye no muri Nuzenya twarajyanye no muri Santafite akanaze igihe amahari n'uwundi ndamwibagiye na w'inzobe bose bashaka gukina ivyo bimwe abandi novuze ni muzinga hariho Nuzenya Imana Prosperi nawe nyene yitwa Imana Prosperi w'umusoda hama Niyongabo hama hariho n'abandi nasanzwe bariko baraheba nka Kirenge uwundi umuhisi Elia hama nabo novuze vrema bari bakomeye rwose kandi abo bose mvuze ni abantu baronka Nuzenya baronka amabise muri bari abaselektiona kenshi muri equipe nationale. Ego uno musi abantu baraba basket ubu muri iki gihe bariko bararaba nk'akarorero bakaraba match ya Urunani vs Dinamo nibaza ko niyo rivalite dufise uno musi bakaraba public iza kuri departement ari umuntu mushasha aje muri basket avuga ati abantu ni benshi mwebwe mugikina kera public yari nyinshi maronka abantu benshi baza ku match nimba ari Urunani Kerne nimba ari Urunani Dinamo public yari nyinshi sana kubera public yari nyinshi Urunani rukumye na Dinamo canke Urunani rukumye na Kerne example no guhaye ni playoff za mbere zabaye mu Burundi muri historique y'u Burundi ya basket y'u Burundi ofete Kerne na Nuzenya Kerne n'Urunani haraja abantu kuko babura ahantu babashira ofete haruzuye gusa naho abantu bakaronka ukugene baraba match gusa burira hejuru y'amatwature abandi mu biti ofete icyo gihe bavuze yuko abantu baje bari nka plus de 100,000 twese twaronse abantu babwiye ikibazo umuntu abwiye ngo uzi kandi Bururi Igitega aje kuraba Kerne n'Urunani match ya mbere hari huzuye abantu benshi mugabo rero ni uko gusa Kerne yazitsinze match zibiri za mbere ama abantu batabibazo biraheze twakina le meilleur des 5 aho tutsinze zitatu byaca bihera amatwa dutsinda match ya game 2 na game 4 ama match ya nyuma second match niho haje abantu barabura ingene babifata n'abasoda n'ibyaboroheye kugira Nuzenya securite mu kibuga ubu rero bavuze yuko kera haza abantu benshi kandi kera ntibari hari n'igihe binjira kwa ubatse nk'abana nkawe badafite amahera yaraza kuri match yarazi yuko yinjira gratis. Ubu rero navuze yuko abafana ari benshi ngaba abafana benshi maze kubona ni kuva ndino ni Nuzenya ni Dinamo na Dinamo kwa hiyo rivalite yatangura matwe tutaravuka abanenzi yatanze kuba amakiro situkizi imaze kuba yapite n'Urunani iyo rivalite yatanguye kera aho yatanguye kubimenya ashitse muri season imwe niyo yatanguye kumenya yuko iyo rivalite hamwe nangwe kuza kuraba mu match ya ija mu box na kuko na tembo na yuko rivalite no muri historique ya basket bazo ikipe nyinshi baje era hariyo Dinamo n'Urunani kandi nibo bahura finale. Abantu dukunda gukorana ibiganiro nk'ibi vya Mumenyi arakubwira ko yakinye nimba ari Dinamo yakinye muri Dinamo imyaka irenga 6 mu Runani uko nyene no mu yindi migwi myinshi uravye kera harabaho amatransfer y'abakinyi umukinyi aravuga ati ndavuye mu Runani nagenda muri Star equipe ikamuro kwita cyangwa ngiki kera byari bigoranye rwose kera byari bigoye rwose kubera ufashe ingingo yo gusaba transfer
wacu ufata umwaka wose ugakina kugira uje mu yindi ekipe aho byari bigoye gutanga transfer ikindi kintu hari ibintu utegerezwa gusinya uvuga rero nawe woje ariyo ndibuka y'abakinnyi bavuze yuko baza mu rukiko baja muri sentare kugira baronke ukuntu bitwarira ekipe zabo mugabo ugasanga hariho kera kenera twakina basket pratique ofite kandi wakina muri ekipe uzi yuko uzoyikinira imyaka yose nta bintu bya transfer byari biriho ofite nta mahera yari ariho nta mushahara ntaki urumva rero batuba oblige yo gukinira ekipe kandi wakina kubera iyo ekipe wajamo wayikinira kubera iyikunda hamwe yuko habaye ibintu banye na foto cyangwa ekipe mugapana niho batubiheba harimo batubiheba transfer zatanguye muri 2002 ibuka transfer ya mbere yatanguye yari ya Duka aja muri Nuzenya aja muri Kerne baramuhaye transfer mugabo reka dusubire inyuma gato umukinyi badakeneye muri ekipe ofete umukinyi atari Nuzenya nka PS Messi ya Nuzenya ekipe barashobora kuyimuka ona kubera ekipe yashaka kumwikura ofete yari umukinyi ari kuri bench nigera kina gute baca bamuha transfer mugabo kuri bakinyi bakomeye nka Alexandre Zodefa cyangwa bakinyi bane basigaye kuri bench bashobora kwinjira mu kibuga bagakina nk'uko n'abaje batanguye bariko barakina abo nta transfer bagura ofite transfer ya mbere ari Dunga transfer ya kabiri ndibuka yari Jean Paul amatransfer ya gatatu yari jewe ofite ko mvuga abakinyi bakomeye kandi ko mvuga muri mu runani kubera niho nzi abandi ntabwo nigeze mbona bahatanzwe amonte ugiye ahandi ugiye muri Uganda ugiye mu Rwanda aho ntibashobora kukubona ko wari ugiye mu kindi gihugu ngabo hajya nye uva mu runani uja muri Dinamo cyangwa uva muri Dinamo uja muri Kenya cyangwa mu runani cyangwa oya arakwagira nawe wogira gute ipari yuko umara umwaka wose hanze udakina ugira transfer yawe ikibagire imbere ko tuva mu runani tuje mu bindi mu runani wakinnye imyaka itari mike hanibaza ko waragize ibihe byiza bitari bike ariko remeye mama wibuka ati jewe ibintu byo bihe byiza nibuka mu runani n'ibya remeye mama ko tutambira kuri Nuzenya kuri playoff twakinnye 99-2000 niyo remeye mama kubera nari ngeze kuri top hamwe naronka n'amakete avugana n'ama university muri Amerika aho twavuga ko turashobora kuza uronse visa na visa turungikira uronse visa urashobora kuza iyo niyo periode navuga ya mbere kuko icyo gihe n'abazungu baje kuraba amamaci hari igihe wasanga bampaga ugira gute turusimba ngo bose mwenditse wo shuti yawe ni yabye ubu rero aho noguye ko ari remeye le moment zikurikira ni amatungo nk'ayo twakiniye Sosumo n'indi twakiniye Sosumo muri Sosumo nyene Kerne yadutsinze iyo ni meilleur moment kubera ofite hahandi ukina ugacavura kubera watsinze mugabo ukava mu kibuga uvuga ayibana niko ndatera imbere basket ndayumva hariyo tournoi yabaye y'inka rero abantu benshi bashobora kuba bayivuze kandi bashobora kuba uyizi ofite twakinye finale na Kerne ariyo kwiyinka na 2 millions y'amarundi ukurikirangira bamuhaye million iyo niyo remeye mama kandi aho hose twakina Kerne yindi muma novuga ni seyo igira kabiri twakinira Dinamo aho twari twatangiye kuza turakinira kuri departement kandi tubye barihisha nka 5 ou 50% y'amarundi iyo niyo windi meilleur moment novuga twatsinze Dinamo muri playoff
ikindi kintu navuga icyo gihe twari dufise umukozi witwa Matenda Jeff w'umukongole yari yavuye muri Kongo yakorera mu Burundi akajya muri Kongo agasubira i Burundi hoteli yabaye umukozi w'iwacu bakaca bakorana na Diadi Munyampingi ofete bo badevelopa umukinnyi uwo ari we wese selon ses talents mbabarire kuri match bapepara match selon talent zijya yingiye kandi ndibuka twari mu bambere batanguye jeu de système bayita box and one iyo box and one ofete kuva match itangura gushika ihere nacunga Olivier dukinye na Dinamo pe yari umukinnyi akomeye gose yari umukinnyi agitsinda gose ofete namutunga tere yose match yose asohotse batabasohora asuye mu kibuga agatasubira mu kibuga ari n'igihe wasanga asohotse je nkaguma mu kibuga umumenere wundi bazanye nka Patrick Bugano canke Claude atanguye kumena kubera Olivier ari hanze natacunga umumenere iyo systeme iyo navuga iri mbere mama ya nyuma ni ihunde yarakomeye nyuma yaraje ari amaraso mashasha agira umengo ni Iverson ujya muri NBA ofete kanangura rero iyo systeme kirabandanya no mu mamachi ya ofete ihunde namutunga tereo baze gucunga umuntu wati ihunde tereo bachi yahera napfuye ngaho twatsinze amamama binaho le pire mama wagize muri kariyeri y'Imana pire mama no naragize mama ya mbere no naragize nijya simwa nakubwiye naratangura kuba tibirebe mugabo narinzi yuko nyina umva rero icyo gihe Bosco yarakiri umukozi amamagara famille yiwanje bamamagara mama kwita iki aba grand frère kora aba grand frère bari babantu bavuga zero ukabandanya basket so kukurira ibirato tuzuri cyane so tukeneye basket ntidorindira yuko ikipe iguha amacandare yita ewe dawe vitabo de famille azibitaraja match irahera nibigeze bangishana gat iyo niyo le pire mama iyindi pire mama nibaza iyo ari match twakinye na Muzinga tunavuga yuko erera ari yanjewe wote yari finale ngeze ya Tosumo kuri departement amakuru imbere nta 1 point quelque chose ndatumupira baradutsinda ebana icyo gihe gushaka gutsinda byibagiwe amakuru rero bakishita ari yoganizwe na Tosumo akaba ari sponsor y'urunani amakata dutsindwa aho njye natumye dutsindwa mugabo ebana kubera kubona narataje umupira byarambabaza cyane yindi pire mama ni match ya mbere dukina muri Santa Fe muri Equipe Nationale narakije party yose navuye muri match ngira mfite nka 2 points amakosa nk'atanu open tukatangura match abafana bo muri Central Africa nibo batangura bo nyine kuza araririmba ko ibintu mwene byo aho izina ryatanguriye mu Burundi mugabo bicarira amenyekana rwose tugeze muri Central Africa bomba rero bawo kame match kurikira twaratsinze Congo Democratique kandi narakinye neza rwose n'amafasi menshi ndayatanga kwa le primo yari match ya mbere dukina na Central Afrique mugabo bara ba professionnel bo kugirana nabo babanda narakinye nabi rwose ingira natsinze nka 2 points amana kindi kuri ba mu yuko yaguma gusohora avuga uno munsi kuzira wagiye kuba yo ni pire mama ayo nayandi ma pire mama vema ugaca tutsinda match nakadabyibagira amamati twakinye n'urumuri rwarakarira rwose iyindi pire mama abantu bose bazi iyo bashobora kuba bibuka ni periode ya 1999 hariyo ekipe zitatu
non ni 2000 saison ya 2000 ari ekipe zitatu en tête Kerne Dinamo n'Urunani hama twe twabasuvya mu muzenya difference y'amapoint hama hari hasigaye match imwe ya Olympique en fait discipline Olympique twaca tuba muzenya champion mu Burundi basha Olympique iradukubita iyo match gutanu iyo championnat izoyibagira championnat ya 2000 izoyibagira ni handi nyene twate dutsinda muzenya playoff tukaja muri equipe nationale katadavyibagira kana handi iyo byarababaje cyane. Muri 2004 bagiye muri New Star naza ko ico gihe New Star yari ikomeye kandi hariho rivalite runani na New Star byagenze gute uje muri New Star ugiye mu runani? Ofati mu runani yarageze ahantu insiste kuri Université y'u Burundi kubiza umwaka umwe nize imyaka ibiri kuri Université y'u Burundi amanagira nigo wa gatatu anja muri etaje nize imyaka ibiri ama nkiri mu wa mbere kuri Université narasabye kikagira periode ifite amahera baduhemba ngabo kameme abakuru b'ama ekipe cyangwa amasosiyete yafasha n'uzenya ama ekipe na brasserie cyangwa FMB iki aho bari ama ekipe bakunda amazeni nsaba hoce iyo periode bari barahabuzi yagiye muri Kerne muzenya Yves muzenya directeur general wa Telefera amuhaye akazi muri nuzenya muri Telefera aho cyamubwiye uhura ko n'undi mu kipe cyati bagiye nawe nyene twiganye akina muri Dinamo Cheke aho ni ba mbere bavuye mu matimu yabo baja mu nuzenya baja muri ekipe zabahaye akazi aba najewe cyane aho okay urumva ngo mafata umwaka wose niga biramfate break biramfate pause aba nari nkene akazi hari abantu benshi batabizi baranyima break aho mukinya nje murashobora kunyima nakora n'ibintu byo kwiyemera ndashobora gusaba akazi kuko abandi muri ko munaba abasenza akajambo bambwiye gusa ngo ngushaka kuba mu runani rwo mu runani amiyo preferido de France yaranyemereye byinshi perezida wa New Star yari nuzenya yari directeur general wa Wija company so imyaka ni myinshi nuzenya iri ngaho iruhande ya stade muri ville haruguru ya nuzenya ya president perezida wa New Star senze kumuntu icyo gihe bwa ntakiri perezida acanyemerera akazi kandi acanyemerera akambwira ngo urashobora gukora kandi ukajya ku ishuri hama tuzokurihira nuzenya tuzokurihira ishure kuri Lumière Université Lumière hama barandize ishure amakazi ntibigeze batampa kuri icyo gihe bavuga we iga gusa hama tuzoraba ukuntu tugushyira mu by'akazi wiga gukora hama nashabura nyene mu runani ndababwira aho tege mu transfert hama icyo gihe hari atangiye kuba nuzenya amalwa muri federation no muri febabe icyo gihe yari ya febabe yari bwabe febabu hama kubera les raisons na nuzenya na présence batambira nta kundi hamwe ikindi kintu kira ngo kubera kariyeri yiwawe ikirahera bacha basinyira transfer gusa anja muri nuzenya anja muri New Star hama muri New Star urumva rero bari banyemereye nemba kuwa family y'amarundi yari menshi hama bakaca bandira n'ishure kuri Lumière amaharageye officize ibintu by'amahera n'ibyo byagiye kona paka na basket y'ubu transfer urasinya ari imyaka ibiri yari umwaka umwe nuko numvise daho jete imiri hiyo navyonzi uko bigenda muri iyo periode hari hatanguye bari batumwe ko cyane nzenya amalwa agomizo mukini muri equipe mu majambo make utubwira kariyere mu Rwanda muri APR ya peke
muri apere yari kariyeri imeze neza kubera muri apere mu Rwanda bo batangiriye ko ntibigeze bagira ijya periyode yo ku bari bafite amabara ya transfer bari batangiye kuri periyode ya semi professionnel bo rero mu Rwanda warashika uri muri ekipi ya yose batangura kugira uri ino imyaka inga ikaje naja mu Rwanda muri muzenya naja mu Rwanda muri Grand Vacances kandi muri 10e ama baraguhemba ku kwezi ukeneye akazi bakaguha akazi hanyuma kandi n'iyo baguhaye akazi ntibareka kuguhemba bose barakurihira inzu bakakurihira ishuri ushaka kujya ku ishuri bakaguha akazi ushaka gukora hari amavantaje menshi urwaye bakakuvuza bose hariho n'ibindi bintu bafasha na famille wawe kubera muri aperi yari nka muzinga yo mu Burundi n'izindi ekipe zitarabikora tuvuze yuko muhira ari ingorane cyangwa ufite twese twimuka mu Rwanda hariyo n'uzenya hariyo amatasi ante abantu bagumye mu Rwanda abantu bavuye mu Uganda n'abantu bavuye mu Burundi hose hariyo rivalite deja mu makartier ureke bya basket mbonye ukungene APR ariko aritaho famille baja muri APR muri APR hariyo entraînement nasanzwe bafite bimwe byo kuja muri gym bari bafite course ya 5 heures du matin barakora amarokale habaye tournoi nayo bari tournoi local tuja muri tuja nyine kuja kwita lokale kuguma twese hamwe course ya saa 10 z'ijoro ukatuza ukoga ukatuja n'uzindi ukafungura gato ushaka gusubira mu gitanda ugasubira saa 2 wari uri mu kibuga bafata ekipe nk'uko ari professionnel muri iyo periode rero naciye ngira detente nyinshi naciye ntangura gufitinga bien naciye ntangura kwiruka cyane kubera ibintu byose byari bihari kugira umukinnyi atere imbere hanze ya basket umerewe neza kubera baraguhemba barakwira ikintu cyari cyose ukeneye ekipe yaraza kugutwara ku kibuga kandi ikagutahana imbere y'uko utaha baragutwara muri resitora gufungura hari ibintu amavantaje menshi naciye ndevelopa kuri sanse ya jeu no kuri sanse psychologique amacanangura gukina neza wanashaka après aho tuye mu Burundi none naciye ntangura gukina mu Burundi ntambura na Kiadi niyo matenda nabo nyine barabandaniriza ko entraînement z'amashuri cross egi ofete abwiye ukuntu nkora mu Rwanda kugira gutyo honye naho ibyo playoff no kuba selected muri international ofete ibyo natangiye mu Burundi byarakomeje mu Rwanda nsiye mu Burundi camurani bavuga naciye mura na chance Yadi na Matena naho nyine bacababandireza ko of course namu yuko kino muibagiye naho nyine yaramfashije muri equipe nationale iyo yari kota mu Zambia mu Mataja ukota Dinamo ofete no kuze yuko carrière yo mu Rwanda yari ndende comme tere kubera naja muri Grand Vacances ofete narafata tu amongi mu Rwanda entraînement habaye sortie mu Bugande habaye sortie muri Kenya habaye sortie muri ariyo sortie ya Ethiopia hindi yabaye ya Chad ofete warakina n'abakinyi bo hanze ukipima cyane ibyo byatumye kuva development iba ndende imbere y'uko tubira mu Burundi. Umaze uno musuri muri Canada nibaza ko hariyo n'abarundi benshi bari muri basketball notama Patrick Bizindavyi n'abandi nyene basanzwe bariyo Toronto Ottawa n'ahandi tubwire imbere ko turangiza ikiganiro basketball uyibandanya gute no munsi muri diaspora muri ku ruhande rwawe muri rusange ku ruhande rw'iwanjye umuntu wa mbere navuze yuko dufashanya Patrick Bizindavyi kubera Patrick n'umuntu tuvugana
n'imisi yose ama n'umuntu duhura ku mamaci ya rapo yo ngaha ngaha rero hageze muri vacances nona nk'ubu turi muri juin tutadutangura amamuzenye ari ino tutadutangura en fait chaque province chaque ville na Montréal na Ottawa nabo nyine bariyoka kuko tutangura kugira amantrainement ngaha ama wanashaka agenda aciruka mu bana kuko turabikoze abantena en fait abajene bo ngaha muri diaspora tubantena ama nuzenya igiri here Patrick arafashwa rwose kubera niwe niwe coach ati bapantre na ngaha en fait ari abajene ari abavieux tukatorganiza ayo mantrainement amavire yariyo yose ngaha yemeye gutegura kuko yashakanye ari Montreal Toronto Ottawa Gatineau yiyemeje kuorganiza twatunyeheze bataborganiza rero nko mu maut igiri here bataborganiza dependamment na ville tukatujayo amashakiri ikatwara abajene baropezata ngabo abajene gusa dufite abajene dufite les 35 ans et plus amanini gihe bagira 35 ans et moins n'abakobwa nabo nyene rero tukaduhuga amaville yose ari ngaha muri Canada ngaho rero ngaha muri Toronto bitangurira kuri Patrick jewe hariho n'abandi badufasha batari bazi mu kundi hariho n'umuntu nohuza yitwa Deo Shimimana yakinye gato muri Dinamo muremure wo kumusaga niwe yadufasha undi yadufasha yabitangiye ahubwo ni Elias yarapfuye yakina muri Muzinga kera yari umu major general w'Itetesho yakinanye n'abakirenge ya periode y'abakirenge hariho tuntu ikunda kuba ihuza abarundi bari muri diaspora nibaza ko wari wagiye muri Belgique uno mwaka uravye equipe ziriyo abajene n'abarundi bakinayo eske twokwitega ko hari abajene bazova muri zijya nkino zo muri diaspora boza gufasha muri equipe nationale mu Burundi ivyo bizovana nabo babishaka ikindi kintu benshi abajene nabonye bafite bose barasafite 18 ans kuko bakina mu madeuxième division yahari azi gukina rwose urumva rero kugira baze gufasha equipe nationale bategeza kusaba uruhusha ababyeyi sinzi nimba hari umuntu mu Burundi ashobora kubakurikirana akarondera ababyeyi na Patrick yobifatamo cyangwa abandi tuzi bari i Burayi bakaca babakonekita n'abantu bari i Burundi bashobora gusaba ababyeyi babo bana bakaza gukina n'ahandi batara ziriho mu madiaspora taraza abarundi mbere abanyarwanda mu madiaspora y'abazene babo bama baje gufata bashitwa sinzi kubera abuki kubita i Burundi turangirize kuri aka kabazo kamwe gusa muri iki gihe urakurikirana basketball mu Burundi siwi agakonseyo wotanga kuri Febabu canke ku bandi ku maklube ku bakinyi naka ndakurikirana rwose mugabo kenshi hageze playoff aya link baduha yo kuri YouTube oranda ugenda ashobora no kubyuka kare mu gitondo nkaraba zenya live ye conseil noha abajene bo mu Burundi nuko botangura gukunda equipe zabo bakiniramo naho yoba harimo amahera bakaba bakunda Uburundi bwose ikindi babwiye nuko nyene yuko batangura gukora technique shoot en fait muzenye compréhension ya jeu barayizi mugabo rero je nabonye ngo bajye banyamahanga gufasha amakipe bahembwa nibo bonyene nabonye ngo ari costo bafite ingufu iko yuko n'abajene biwacu batangura kuzike niko kintu tuvuze mu Burundi ibindi byabiti yo conseil bahaye Amidu turagushimiye cyane gose kuri aka kanya waduhaye ndabashimiye cyane kubona mwanyemereye kuzakiyaga namwe barayikiganira namwe nakurikiranye urunani ishaka runani ishaka